ngathiwa abafana sebendwendwele uMajor General Sinona sebemdobhile, hayi angeke ngimangale. Before singena kule testimony kaHendrick ofike wathetha ngoMajor General Sinona nje, masiqhubeni le eka Witness G because azange ndiyithathe. Yandethusa nje. Kufika Witness G apha xa kefika phofu singaqala ukuva into noWitness G because wayeke yathetheka uba ikhona iwitness engazubizwa ngegama kuzathiwa nguWitness G xa babesam applyela into yoba itestimony yakhe ibe in camera, so sasivile nje into enjalo. Kufika yena ke ngokapha hayi xa kefika asizumazi igama kuzathiwa nguWitness G, testimony yakhe izaba in camera meaning asizumbona, ivoice yakhe izatshintshwa. Hayibo hayi baba fethu kube wesi xa even i-commissioners ke ngokuqobo singaboni kwazona. Ithini nalento? Hayi eze nayo siva into yoba into yakhe inokwenza nobu-crime intelligence. Hayi ke igama kaBrown Bukgotsi livele nalo nizakhumbula mosi ama-handler bu-agent ngamagama nje sasifike sawabizelwa apha ngoBrown Bukgotsi. So unayo into akaza nayo ebenginethemba loba izaze isichazele into yoba ithini into kaBrown Bukgotsi nobu-crime intelligence obu. Hayi ke bafethu akubanga kudala uthe njengekabiphi ncam nje njoba eqhuba netestimony yakhe efunda kuma-paragrafu kukhona kangakwazi ukuzifunda ngoba zifaka amagama abantu nani. Hayi yavakala itestimony yakhe bafethu ifaka ukubulawa kwabantu. I-commissioners head into yoba ziyikhate short itestimony yakhe kuwukuthi sokhona nama-technical glitches ngongathi even ivoice yakhe izavakala. Waphethe ekhathiwe njalo uWitness G. Kuphuma yena ke ngoku kulandela emva kwakhe uMajor General Hendrick. Uza ezosibalisela malunga neza drugs ezalahleka eKZN bani yazikhumbula eze 541 kg worth about 200 million ezalahleka phi ema-ofisini under iwatch yama-Hawks masitsho. Ezi drugs ezi zi-interceptwa kwi-container eKZN. Wayitsho ke phofu General Mkhwanazi lento into yoba kaloku thina into eziskena ama-container sinento umtshini oyi-1 qha oscan ama-containers. Zingaphi izinto ezigqithayo kula yamahaba lana, zingaphi nakumatraka nakulama N3 kulama N1 ezingaziwa uba kuthwelwe ntoni kulama human trafficking angaka kulama drug trafficking angaka. Okay, zabhaqwa ezo drugs ezo. So usipha ipicture phelele yena though ingazuphelela ngapha because ezinye izinto kanye akwazi ukuzithetha kuchiwo nakweyakhe testimony yoba ezinye because icase yakhona ibhizi ngama-investigation nani so zikhona kangakwazi ukuzithetha even yena uMajor General lo sesithetha ngayo ngoku. Hayi zithathwa ezi drugs ezi zisiwe eSphingo police station. Kubonakala ingathi azizukwazi ukwanela eSphingo police station, zigqithiswe zisiwe ePort Shepstone. Kulapho ke ngoku zilahleke khona. Hayi unawo amagama athi enga-understand into yoba yintoni into eyenza uba mazisiwe pha kugqithwa indawo ezingaka ezangeza zigcine safe ezi drugs ezi. Apho zisiwa khona kusaziwa into yoba akunamagadi, akunama-CCTV cameras, akuna 24 hours security noba kanye civilians pha. Kugqithwa ezinye utshilo kuba ama-kilometers ba from apho zazikhona eSphingo kunama-police station nama-kilometers ezaseduze nje apho zazingagcinwa khona but zakhetha ukugqithiswa zasiwa phi ePort Shepstone. Le nto yenzeka phaa ngo-2021 ngoJuni. Bafethu ngoNovember 2021 kwavela into ethiwa i-drugs zilahlekile emapoliseni ke phofu. Kodwa xa eyithetha le picture phasi koba ke nathi mose sasesiyivile kule testimony ngaphambili even the time kukhona uMajor General Sinona apha. Bafethu zilahleka uGeneral Sinona enesikhiya salapho kuhlala khona ama-drugs. Kungayonto eqhelekile kwaleyo because umuntu okumele uba ugcina esasikhiya ngathi nginokwenza nobunenhleke but nje for this one for kanye this time uMajor General wayenesikhiya salapha ama-drugs wayekhona. Hayi buCommissioner Madlanga akakwazanga kuzibamba, uvakale ebuza into yoba kungenzeka into yoba ezi drugs azizange kugqekezwe kwavulwa ngesikhiya kwathathwa i-drugs. Phofu ukuthi na before sasesinayo into ethi ingathi kufike kweza abanikazi bazo bazothatha i-drugs zabo ngendlela okwangakhona. Ningalibalanga ba uMajor General Sinona ke kwayena unobudlelwane nje no Kate Matlala ke Kate Matlala yena self abathi banobudlelwane no Jerry Bushokga Jerry Bushokga bona siyena self Kate Matlala kathi beke yi-drug dealer. Ininzi lento nini nizawuva namagama DJ somebody kwakuyo yonke le mfitshi zaleke ngoku i-drugs ziyalahleka kanjalo.
Uza ke ngoku ezosixelela nangenye into xa ebuzwa into yoba, so do you think by yi-coincidence yonke le nto? Uvakale esithi yena uMajor General, ayo-coincidence le nto. Waze wasipha nenye into besingayazi into yoba abantu babe-involve nakulo mcimbi wokutransportwa kwala ma-drugs lana bayenziwa i-lie detector test. Kodwa ingathi umntu ongazange enziwe i-lie detector test nguMajor General Sinona. Befethu akaphelelanga apho before ndilibala. So uthethile nje into engathi injalo nje eyenza into yoba ke ngoku xa umamele nawe uzazibambela kwezakho into yoba uzama ukuthini, naye akasabi mntu. Phofu kwa eyakhe i-testimony akazuyigqiba, zikhona ezinye izinto akangazuzithetha ndithi kwayena akazazenza on camera. Hayi bafethu, laa nto akayithethile ephayana ishiye kwayi-commissioners uzibona into yoba zine-conclusion yayo nje into yoba inoba kwenzekani malunga neza drugs. Kuku ke bafethu into ene-drugs nje nezwe lethu akukudalanga bafethu, kwakule Durban inye zikhona bezi-interceptiwe again i-drugs bezinokwenza nebhasi bezifakwe ngathi kuma-econ nje, not long. Akaphelelanga apho lo Major General, wabalisa nenye indawo eya-interceptwa eyama-drugs. Hayi bafethu phaa yi-factory. Ndivakale ndizibuza into yoba aba bantu ibe bangama-drug dealer okanye bangama-scientist, because xa ujongile laa nto ubona nje into yoba phaa yi-chemistry laa nto enziwa phaa ubona into yoba hayi phaa ngama-engineers nje lapha aserious nje adila nge-chemical, ama-chemical engineers. Uyabona nje into yoba aba bantu ngathi baziwesela ithuba because hey imitshini ephaa bafethu irhefu. Yonke ke loo nto leyo phofu ke ezo ezazi-interceptiwe bafethu loo ndawo leyo ii-drugs ebeziphabo kudlala ama-pictures wakhona siwabona. Yonke loo nto leyo they are with 2 billion rands ecaleni laseLimpopo. So ingathi uspecialize nje ngento ezinokwenza nento eziserious. Akaphelelanga apho bafethu, ungena nakumcimbi onokwenza ne-illegal mining. Wasichazela into yoba i-gold lena zisuswa njani kuma-mines zize zithathwe njani kuma-informal, so zisiwe apho zizawurefayinwa khona, ziklinwe khona, zize zithathwe zihambe ziyoba yi-legitimate business, zitradwe, then abantu bakwazi ukwenza imali. So ndinayo into ethi uyazi into yoba ngobani abantu aba-involved kuloo nto leyo. Singalibalanga bafethu, it is no secret into yoba from time to time simane sisiva izitsholo ezijonga even kwalapha kwi-politicians zethu kumcimbi onokwenza ne-illegal mining. So uyiqhubile nje into nje engathi injalo eyethusayo. Watsho wathi hayi akazitsholi zonke masithi umzekelo ezi companies zikhona ezi-right ezi-legitimate kumcimbi onokwenza ne-illegal ne-mining lena, but zikhona ezi-participator kule nto lena. Kube khona ke namanye nje ama-intermediary nje sesiphakathini nje abadlala u5 kuyo yonke loo nto le. Yazi mna uthe xa kethetha ebethi xa kethetha ndibe nomfanekiso ngqondweni womuntu othile apha engqondweni. Athi xa kethetha nge-drugs kufike kuthi qatha abantu abathile engqondweni. Xa kethetha nge-illegal mining kuthi qatha. Ndaze ndatsho ndathi yini Thixo, ndicela uba ngaba ingqondo yam nje indicingisa yonke le nto engathi rongo enye ize yenze ngathi ndicela nje Thixo uzundixolele. Ufike wasixelela izinto ezixuxuzelisa amathumbu ezifana lezo. But uyambona into yoba kacinga ikuthandwa nakuthenjwa, but nje yona le ligqabhukile ithumba, and njengoba ligqabhukile ngeke liphinde lifaseke right now. So kuseza gqojozwa kugqojoziwe, kodwa inyani izawuphuma into yoba kwenzekani ngeza drugs eziyana, because laa nto ngumkhuba. No-General Mkhwanazi watsho wathi ngumkhuba laa nto. Hayi kuba fethu kukhona lapho ii-commissioners zike zahleka khona nje kancinci apho bokuthethwa ngomcimbi wokuthesta kwama-drugs ke uba bazithesta njani, yonke loo nto kanye nizazi njani i-value yazo, yonke loo nto leyo. Kukhona ke wathi so le nto xa simane sibona so kukhunywa so nike nibone mose kuma-movies, wathi so ayikho njalo. Wathi I wouldn't advise anyone. So it means inoba zi-addictive uzawuthi uyithesta loo nto leyo jika ube yi-addict wena uqobo, uqale kwalapho ukuzidlela isitoko sakho ngokwakho. Yi-testimony Major General Hendricks leyo akafike wayesibalisela yona apha kuMadlanga Commission. So it's in that context that I say General Sinona did not follow the prescripts with regard to the handling of keys. That's a long line of steps right from the crime scene, the very first involvement of the police. They handled the scene wrongly. And from that point on, all the way to the storage in Potchefstroom, everything is going wrong.
and the culmination is the theft of the cocaine. Could this have merely been a comedy of errors, or was there something more? Please express a view if you can or you are willing to. Commissioners, I'm of the view that it's no coincidence and that the sequence of events is indeed, I just want to get the correct word, it's by design, if I can perhaps word it as such. In fact, I could even add no CCTV cameras, no 24-hour guards, and even if ordinarily they did not have those, but now that they have this much cocaine valued at the amount that it was, and perhaps the value did not matter much, this was a serious offense in and of itself. So that's 7 and 8 of the several factors. Please continue, General. General, do you still want to finalize your answer to the Chair? You said it's by design. There are, of course, further factors that will add to the Chair's list. So maybe you want to reserve. No, I'll maintain with that statement. Thank you, Commissioners. He says that he believes that it was by design, Chair. I don't know And if that you it heard was no coincidence. Thank you, thank you. Thank you, General. Found at the back of a Scania shipping container containing truck parts. The container's port of origin was the port of Santos in Brazil. Scania was not aware of the cocaine in the container. The drugs were seized and taken to the Maiden Wharf police station. Prior to the DPCI arriving at the depot, members from border policing visited the company and placed a detention order on the container. At this stage, show photo 1, so if you can just describe that photo, General. The photo depicts containers, Commissioners, that's offloaded from vessels that docked in the harbour. And then photo 2. Commissioners, that is a photo that depicts the consignment of cocaine, or by then suspected cocaine, that was found in the back of the shipping container immediately upon opening the doors. Before you proceed, you want to ask a question on this? General, can you just explain the role of border policing in exercises such as this? Here you say border policing arrived or got there before the DPCI. Would they have gotten there because of a tip-off, or is this just part of the normal protocols that they... Commissioner, in this specific case, they also received information about the possible narcotics that was hidden in that container, and that is why they arranged for that detention order to be placed on it. So General, what we see on TV where they test it with their tongue, that's not how it works in real life. I will not advise that, Commissioner. Thank you. General, why does it exclude Dagga and Kat? Commissioners, kat is a plant that's originating from North Africa. Obviously, and that plant needs to be submitted to FSL within a specific period, because otherwise it becomes rotten. So only samples are taken and then submitted to FSL. That's the only sampling. With Dagga, obviously, it means that when a cultivation facility is dismantled, you might sit with a whole warehouse full of Dagga. So it's just not practically possible to submit that whole consignment for analysis to the
forensic science laboratory.